Кырджигада барыбытын күллерер биллилах артыспыт хас бидди сахан ротугар сүрегар чугас олус истинг онна кең биллилах күрүлах режиссер бут артыспыт Аркадий Новиковка цыгыннан бу күннерге икки билет үген болла. Ол курдук бир бастыкынан кене устуон багарбыт кинете Игор Чарин сүрехтенен Джон Сергесенеритин ылла элбак күрөтчү сөбүлөтө онна бу билигин биги студиотер көрөрбү курдук олус көрүджөс оңгулах куклалары оңолган билеген WhatsApp-ка тарган бутун тобары Сергей Сенгары көрбүп булуктахы тону хаттан бу андыгыттар ден кинеттен быхатардан бу куклалары оңорон тахардылар ону хаттан бу икки этергылы икки багана атан толла ол курдук саха кинете хайдан бараны һәр саңа чыпчаларга да баяр онна Джон Югер санатыгар сүрегар Аркадий Новиков өрү чугас болар. Онохотон Аркадий Новиков тен артист хас бидди саха кихите кене айбыт образтарыттан күлер, Сергей Сиер, оноха хеха Аркадий Новиков тете хаттуох идебил халбутый. Онна Аркадий Новиков образтарыттан кенелеріттен эхеге ханныге сөбілігітый. Оны бихеге ватсап тер сүрі оқытын сөп, ағыз 910-тет, 219 сүрбекке 612. Этене студияға немербеттерден 2-тет ағыз 907-те сәребекі көрді бүгін бихеге күнді артыспыт күліні көрін әрі бейхаққа бары бұтыгар бәліқтәбет Аркадий Новиков айыр үләтін туғынан кәпсе. Аркадий Новиков білілік артистен білебін. Овсайынан кіне нағашы артистеті. Кенелерінен өрі көтекар өретімде өкілдің. Қаны кенелдің әбілігіні? Білі үшігі бәкені бар әтеде. Клим Федоровтың ұғылы ұтады білетсен кене. Оның әбілігін көр өретім овсайынан. Құты артист болдақты. Кине сага кинетин таарбыт яка сага туунан көрдү би комедия курдук комедия артист болла комедия кинелер каны кинетин сөбүлүгүнү герой анда давлят сахалы түшүн кинелер таардай капта кайтып жүрөм темдери тонжар аха эмдери нур бутура бүгүн гадуу болот аа дүмүн болот болот аа күлү Yürü. Kırahı canımın hanıyımın. Kırahı canımın harikayet növüken bəyde mayağı ləvədə, mey mayatta hıcavın. Onu kuduğu hatının teatr görmüyüb olan. Nar pısayana körsəyən hıncardım. Oyun karardaklı hanıyım. Atan Аркадий Новиков барыт тон бу хамы беги бастын артыспыт, хамы бу хая бағар кинене, кине бәйтін харизматынан, батынан, туризмін кәберек болнаға жөлігін. Тон наши артыс, қағыз қаста беги уже сақалар қаста поколение. Кине кинелерин, кине ойнауып кинетин хабилен көрәби. Ой, нәл бак кинелер дәрте. Дудда қаларын күстулдар етеді. Үс болы, оны. Ту бартын төбе білу бит. Соба силдарын мұнан келе бит. Үші бартыз, білін әңі дәлі тоқтыра балылар, инстаграмға, нарезіктара, күлілі ақпай. Біл әні соба силін. Өмірік менеге силін. Герои, Анна Часка Баска. Аркадий Новиков, юмор был, он так был. Он на Берге, это баскетбольный мячик, да. Он это удивит. Куку индендер баллар да вот куку давлят. То фигурин той артистки это влади индендер. Кине бар бута той хомоталлах влади. Кине блин кине кине вот дикинер хомотал был давили. Хорошо, Клевин. Ага. Клевин бар вот он этогалда күлүлөх узаны рутолор кевит эти болду барух бу оке бен сойду хумонтолах энде лохтан бар бит эти гэрле шаданы күлөлө бени гөддө көтөтө күндөри эти болду кыса да сергэн дэвлен турда да мигин бир эме кин аргынын ойнотар реди бул эмне кинаны дебе кырыпы кырыпы эшеде эшеде бирине бар дектэ бит
Кент это хоп. Артист. Софту, ты знаешь. Көріңірі, бұл мені лебер тұтанылыры Куколам Хайдақта құрдық. Аркадий Михайлович, бұл обырағын толыру арғиярей. Күрджігі дағыны кене қарыға уаттығынан білген бұл кенеғі саңаран барық құрдық. Обырас бұл айылдан, алыс үшігейдік, оңғылдан. Көрің бұл тұқ бар батаран таға, бәргеғеті, соно, саппы күта, күрмағапы күта, онына бұл сағаты барыта олық. Ты блигин кинега оньян сангарам барихурду. Кони че Джон Серге ханатигар даган ихтекка кирдик күн бүгүнгө дире кини оңорон аян халар бут обрастара олус чугастары бит кини хас бидди саха кетин сурагар ите кирдикка эдиртен мени кертия бары Аркадий Новиковы үтүтөлнан аганлар. Анан бүгүн бу куклалары оңор бут мастеры Альбина Андросованы кытта беге кепсетияқа, онын бағалыста куклалар бұтым анның ұрық Альбина бағасы студия керекқа. Кені бүгін анан менен, мәңі қаңылыс маттын әлегіттен айынан менен кәлі, төке әнен бағалысталарынан көрсіп. Декірдік, бұл басапқы дағаны көрдіққа, олыс үшігей оңықтар куклалар айылы бұттыры біткен тұта кеге көрір. Джон тұта хөбіләті, олыс қайған көрді, онтан раға яқа дұғы кәлері болу. Антон, меха дохую бирде миткирер дихка хэп. Доху дохар. Постоянно периодически оңарбаппын мен куклалары. Бу иннене дөтсылағата оңарбутын бир кукланы. Бастыка Эддархан куклатын Егор Афанасьевич Борисовы. Онна бу дөтсы, оровны дөтсыл болан баран бу. Анан менен культураны спорт эстафетатыгар. Үгіс бол бут 6-15 сылын ыдылдар бұйыл. Беге улыс бұтыгар. Культурный спорт эстафетата, ол выставка тыгаранан менен оңорбутум бул куклалары. Ачык олох туспахылла хурукта оңолду. Салла оңолду бутура, ха, салла сурукта. Ато конкурс бол биттеду бол болбаты. Бол элек. Бола турар дан биллелик тимик биллелик ха тахсалик. Де андыгыттар ден кинеттен ди. Андыгыттар. Эн бен тускунан кратык хайыккара билхинери хара бен тух лекни маттаттан анан менен де келли. Мен бем библиотекарбын. Библиотекарынан лөләбітім Сылтан Ариотты, маттаға кейіппен. Оны түркерсе қой. Библиотека өләтеттен бұз болаңын бұл маның жарқтан репін. Бұл куклаларған оңыр бұл күн кепсе қа, тоқ материалы? Бұл полимерный глинаның оңғылыр, запекаймай дәнер. Пластилин күрдік әрі ары қытанақ. Оны үшілдік еметек қынады, ресімін өті түхен баранжа. Бастан бір бұлықынан қырқас оңығылыр, төбөті, лейті, атақтыра, оны төбөтігер төбө бұғылақ фальганын тұтағын, төбө бұғытын, жол үрдінен глинанан бірвеяған. Ача бірвеяғыны құқ болып төбөті. Глинанан бірвеян баранжа мұнын, сүйін, қарақтырын, едістерін, сыңағын, төлістерін сыңақтырын барытын тұстығынан. Сығыраны хаған, онына жауы жүрегер бәйтін оңырауын, инструментінен. Әте олға қағайықтан ұрдым деген, де онына қайдық реддерін ұтчығыны табата оңырауын? Де олғана, мен бәйім еннік анал өйрағым хоқ, ұрғыдұрын сатағаппын, әрәрі тұқ тек қөбі қалуыра, ұрғыджыт ұрғыддұр, кені ұжы ұрғыддатыра, ол ұрғын олар пат болады. Ұжы ұрғыддан бізді, оны ұжы қайын соппақ көн, ұжы дәлші ұрғыддықынан. Манна болғана, хатын ұрдылы, бұққұялар оғын, оңыралар оғын. Дәрбәді бұққұйдың деп. Антон, Аркадий Новиковы жасырдың кеңілі оңар бұтым. Бір күні егер? Бір күні егер, сирейін. Бұла хатамын, жүгінің бұла хатамын, хен қая бұтым. Хен ұрдың бұтым көрдік. Аркадий жабағалыста табылын әрі әдедейін. Өсі көрді әрі? Антон, жүші бадық хатынан әспетек хатамыта. Эти были не те, которые были на базе карты, которые были хорошо, которые были Аркадий Михайлович потом были в они дигинан баралары на тон хередерен олог шеддик көрен білер блақ көте. Бұл Петр Петров тұрар, Борта тұгар, онына бұл Николай Максимов тұрар. Келелер олог середдері бұл кейінаға көрер білі артыстыр бұд мәсуенлерін ға шеддік көсті бітте. Итінне кеге майгытаманы көстер дейлер де күкілінің ұруғайын, итен ұрачылықтың етақ. Айқа қадеме білер ду майгылары егенлері. Мен нағасы бүлен оғыр бұтым. Олық тапты-тапты бұн. Кепсеті-кепсеті бейін. Сөйде. Аркадийттің көрдіс бұтым. Жабағалысты табылын демін. Хинер оғыр бұтым. Петр Попов, Николай Максимов. Олық түргенік
Аркадий Михайлович, ай бут образ страдалых плаю, он икидевлях был отчиди. Манник были, он был олох чахалхайды, кучу ведик образ толра редко надем. Багар олихин каратек ирдебит полонсеп. Ирдебит полонсеп. Мене менник тягна вот бейтер девлях полон, митрим ирдебит полонсеп. А на эти андыгыттар деньки не дит, ведь тянам блеген карачилар битигар. Тогда я говорю, дякую. Андрей, ты не там был, ты не говорил, как там был кукла, но я не говорил, как ты был, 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 как ты вот это сана. Матюктор. Кардерин. Идренка без пики барни. Это я матанса. Кабал на дедогор. Так, андекальбат. Идренкальбат. Эн сан хана бары, да вот турагон тут ходят. Сауна вот умная бишь, кабиш. Умная кабиш, кей тут два андали кирян умна. Оча. Да, а нечего куклары, олох лоханы кадрюхкара, эти кинека нетен тута кадже олох лоппатче уаткарахка, онголу тарим бихиге кадже били ти куребит, кинелер били, онно эти кинега манык тухтара влади били, гелере тиннера тухтара. Образ тра, айолла. Вот он, эти чего батика тинди, холубрам, алтыхабун, кепсете винденди, кинлерикутта. Эм бэлерин кутта алтыхаджубутинда. Сох, помоего хин бэлерин, айлерин да кутра алтыхаджубатам, корсубатам, амнык арактан кордан, кинлерин рекордам. Сабулян коровин олох урупкаттан, кинлерин бартын, Аркадий Новиков кинлерин. Вот эти конкурс конуруга того чулам бы, юсарты хиталлыгин. Ити буллана, мен кими за корджабе таком, кими оробундиен, бепин эмиске. Кюхунесе эмиске, кибите кюхунесе, бастыга попытка мета. Оморха табутун булбатам джинен. Антон ану калбута, антон хангажал кентенже. Эстафета бут чубхабутын кентенже. Алсы попытка мельхачилер дэхпин. Но меха творческая мастерская ден тохпар. Этим сю кружок. Библиотека нехе? Библиотека мхенен. Улемине. Олунно камлячилерим танстарын ин диксибиттере, онна бу саатын кыта дурдатын Чинянов Дмитрий Павлович. Чинянов Сеня брата. Семен Чинянов брат. Дедала нахдёт. Көрөр аны туран буллагына таңастыра хаптыра эти барты орду нурулурогуна. Джон Сергей хайдыгылны, те социальный стримге тарганна кайды. А, таргана. Бэм онно ол күн олох иллинге хохаджыбытым. Онна бэбер ватсабынан ыталлар. Инна тақсыбыт, манна тақсыбыт деннер. Бөен оңордын дуа деннер. Кейбе оты аныр кәлбақ кейі сұрылбыта. Хабіл әбіттер бар, ә? Отто хабіл әбіттер, әті. Де, әйте күрдің, бұл кукулалар тақсанлар, беге бары сөбілуір аттыстыр бұтын, бұл Аркадий Новиков, айыр үлетігер сүгіриятшілерге өсті бір ұлған бәлік құрдық болды. Нұқаттан бұл беге ақтар саныр артыс бұд атын обырастыран арийіға беге сенің кене үлелтен беге білеген саналыр бітігер, ақтар бітігер. Нұқаттан бұл кене сөбілер күні, бұл мұс ұстар маңығы күні, көркілі күні ден саамы үлетін үгені болыға де. Оның бұл күн чүгі хабытынан сеттірен бүгін бұл беріні тағары бұд. Нұқаттан білеген кенені күтті чүгасты қалтыс бұд. Аркадий Новиков теребит көйчайын көріден театрын, бұл республикер дүнен бір бастықынан театр теребит кеге. Оның кенені күтті үлес бұд, оның кенені театр білін Анна Кинчевна, Афанасий Александрович, Мария Серафимовна. И ты кеганен? Кеганен. Алысты, берем урок. Да, ближайшая техка, Анна Кинчевна Ахлопкова, моя тава, Кеочан Кюрин, родный мини-театр Салаячета, ближайший режиссер, Афанасий Александрович Андреев, моя тава, Кеочан Кюрин, родный мини-театр Артыга, Мария Серафимовна Ирентьева, моя тава, Кеочан Кюрин, родный мини-театр Артыга. И ты кеганен? Ара, буку кулары көрін барыны хеха, олох урати екебі пулықтағы? Келем бұл. Тоқ, қаддағылы бұл. Анбастан жүри
председателя, маттага барахаджа жүрү председателя, Эмма Максимовна мека сразу ыппыта. Выставканы барам көрөлөр болла ди. Эстафетага, культура эстафета. Ону көрөм барам көр бүдет. Ол просто та кайта бу манны выставка оңор буттар. Албине деген ки кыз оңор буттет. Ону то, ой, ону кадара үбірін разы кейді. Аты жүгейін бұл маны қадары маны Аркадийге бейе қыры музейге тоқтақ бұд. Ұғылық. Ұғылық тақ бұд. Ата ол музей бұд кені болағына кені бәле күнлерігер, көркілі күнігерігін тұрарар. Оның олықан біле әске ередер фестиваль бұд керіген ол музей мұндық бұдын алын тұрарар. Ол жонда атар ағалан маны тұрарам көрдір бүк кейі дедім. Ген. Оны бен әредім. Ano, tohtiri nistere. Tohtiri, albina. Men bu kuklalara Arkadi Novikov bete turte teatro vladi, kajan kure. Muzey gar belah unda ot bihi matten heligi natatta. Matten heligi natatta. Bugün kelim ne diyen etti diye. Kajan kreatif bari kuran ordogana, onan teatrga. Teatrga de bu obrastar rullan dekiller naha çöldük bir munduk kolok turuqtara. De bilgen Arkadi Mikhailovich, obsenan bu kiyinlega öngötün bu көркүлүү искусство деп Бийик Республика Терсайдыгар бир улахан кылаттах, онда бастыкындан да гана бу манны кулахан эгене агаласып кие болуп була. Анан кадар бийик кийне кетир үлөтүн сул хандык бу өйдөбөккө да гады гана лабакка да жер курдук бут. Анан бүгүн бийиге онно холонун көрөк бут. Анан баа стартыз бу этна фанасиен Академи Халыгы кетте алтыган леспек кийген кинтенен ордук тугу билейтен чурботуна теңити. То мен Академи Халыгы кетте коллеж культуру битирем барам мен бисис бидем. Онтон такини били горнега жабирен конкурсын конкурсугар бар бутета он жури жури бухит намар бутета кайчан кара театр ди анан кинчи он тие мен аньямын кайчан кара аналат бири хит буду онтон ала Аркаинова кафтына тон уже ыксаси мандык бевит аны хаян кирим бак бут доортохон ат мен кидя брады гуду бубуд Он на усам мин кини клоунада тунен манды кайы хатырыда. Сайынлара хатырыда. Эм бу клоунада хака хергер хүдәрген деген. То бу мәһә аңлыс кыдагыны тухадагыны бу усайнан клоунаданы хайынлары кана деген. О үти турар турау нити клоун. А. Онан нити усан нити жанрга мигин. Үксин. Күшкә каяуда. Бей тарды бута. Бүйрөп бүтэ, тарды бута. Анан мен кини качество аттан оттан тугуч работан хайын ди э хайы бул а жете хатна ки буйтна на жойт. Ки буйтна онна осенен ки ха били тугу бу этергел кини бар бол мен оттан бу манда келен олур дом. Бидин кини театр лаливин. Ол сенің күлүүнү онна көр күлүү олох устук жанр булган. Жөнө күлдөр деген ататардагы олох устук. Онока эги туух маннык сүрүн соруп тутар этиги бу кеме хаштын берген кол урту хара халындыктан бар кеген. Атан ол сенең кини мигин сынкаларга мана аңыр бун көрөн. Бу чүй баяга хиджере дити кеме очо басып кетти. Ол хим баллагана бу чүй баяга жанолох бетер Мандык сыгарахатан оннотон агит бригадага бастан оннот бута. Мәкене да оннотор, чөчене да оннотор эт онтон кеннеке мен билин хамай кинеха кинене суктурум ген кине жахалын. Наха мандык дилинни көйдүр. Кине народный театр ге режиссерду хыджан спектакли баратын олох түгөгар тие көрө. Бир недеринен бир спектакли тахарын түсөп, сылый улахан спектакли. Кээ бардан хатаабат бийже чит калыбыт кайыбыт кас бидде тыспын кытаулалибит отто кини кияка тылын кедерен аа чүгэй түргенниктердир болу керек обраган олок түргенник ахар кийине кийинага да онутуганар итин тээте наа ухан талан кини вообще жону наа чүди билер онна оломандык талар ровно образтарым булан образтарым булар ити бөкө попову тогу кини нара онютор этейде бөкө попов маннык элбакты катаан арбада Онтон кини кине тиген. Кини көтөкөн кине акүлдер ди, маны ди. Кылыбра. О! О!
Диде. Олом тугатын тухана. Маны тух күлістері болар, да? Күлістерін кияқа қайдақ маны кысығаны қақтағы. Комедическі мимикатын. Оның осынан кені, бәйте, мен Петр Пестеріков өрін әтшетебін ден аттырады. Петр Пестеріков бұттан бүй юмар бұттан сақа серен бүтін Россияға амок сергер кие оңыр бұқ кие болла. Ол кені кенені ұран ұлан бәйтегер эстрадынай бригадетегер иджай жыпты. Ол хенеті Валентин Чиркова ме бәйте өрдіңін тақсыр яғлақ байы әттіс бұтты. Ол күрдің кемен Аркадийын әме онтон ағаламыта дейір, онына кене олық бұл республика үрдіңін сөйіне ден сығанаға, тұға сығанатығар. Қаны бағыра құлып сығанатығар. Көрі күліңі өәе қайдақ тұтары бір әдек тәбіте. Құлыбыры бола пақапшынан олығы баға көрерді. Дөғі дағаны кені әргіғыттар ден сыңқылағын үрдінен, үрдінен кені кейік онына ұрылама тәкені күлер. Онтын кені әргіғыттары үтіктімен, кәліғайдары үтіктімен, жақ ұрғы кейі ұрғылағытынан кейірмен ден өре тағдырды. Ол ұрғылағытынан кейі барады, ол қағына білі, бейі тақарбыз сағына кейіға барадығар барығы ғыры құрдық. Төп бәйен бол батаққына аймаған табарығын оғыстар болуын сөбетті, олеген кені тені лоқ ғыры құрдық көрерді. Олеген бұлдана, олырың оңнаман мәне, қоған батық оңнаман оңнай болықына күлігінен маңдық жон күлдерін құрдықты арықын әмтер ғыттырын, атырар арықыттырын оңырды. Осынан әлбіға оңырды. Паучителіне оғыст. Барата паучителіне оны құлабыр сыңқының аға өр оңыр. Оның лоқ сыңаға қамтары айтжат, дизел қайдақ ұларын. Оны әй қанлық тылға күлерін, қанлыққа күлбәті неміз күнан қаларын бардың чустуыды ұжаманың наға күс күлі ереді кене. Қас қансер айты бейін күлбі бес ұлттан тақсы қыл кенені кітті олық кәткілі әйтіқті. Аты кене репертуардарын білген тұтуға айтжағытты? Кене репертуардарын бейге барытын кереті үтікті атып сөп. Ота үтікті болар болла білген. Салқағын кем болбатта? Бар. Салқағын бар. Ол күнан марамылығына бейі білген кене үлетін салғырбіттен кене жоны өріп бетін салқағымыз. Самай жаба атыра саскі ерейдер бетігер онны туғана бұд. Ол онны өріте бет. Кені болығына бір саскі ерейдер мұнен өріте рете, қаянны мастер класты рете, оттан бейі болла білген күйінгетті ағылы бұд. Күйін. Күхін, күхінгі күллерін, күхінгі күллерін. Үті барта хаскі ерейдерге бәлемнен барамыд. Ағаламыд, оны көрөбіт, оны ұрыттарабыд. Жүрейбіт, үлді олған жүрей болар, қораттан олған аттыстар, олған культура өліхеттері таққан өлі. Үті ғылай етағыт білген даған? Сұлай. Оша бұйыл болар бұлайды мұслыман? Әбәт. Мені Мария Кәпсияғы. Сасқы ғерейдер бүтін бұмарды үйттен қаланып бұппыд, бастан бұлла мәйқан алыс көрді әқтірі мұнен мұтыңыр бұппыд. Мәйқан алыстан қастығаны, тұғықыттан ұлған бағайы мекен сәрін ұрды бұд. Үнті көбітінен бұлла бұл күн бәға әрі ғастыролан көліп мәйқан алысы хінен. Нәліктері көрген көліп. Оның болуына ұттын. Бұл отуд бірге ұлыған республиканскай конкурсы болары тұрар, араз ұлыстарттан кәләрі әйжалылар, сонтартан, томпоттон, әлбағзаявқа кәлбіте, оны бұл отуд бірге ұңыр бұд. Онтық ауы бұдың болығына, бұл 1 апреля әргелек оттара кәлін концерті қтақ бұд. Ән бәйін білеген саңы көлен артыспен кетінде. Аға. Бұл көйтшен көрі театр ұратытын тұққа өдетін. Бәйін артыс бірақ тақынды? Мен бәйім аға ұсқыдығын. ұсқыдының бітер бітім, колледж культуры бітер бітім. Оның болылағына екі түйінші оның әтті ғылаққа көйтшен көрі меген договарынан гастролға жевар Оның бұл бұйыл ұңыраннар, үлілеті әжелілер үші байдық. Оттың ұратыта дейін көйшен көріғі күлі жанры бұлла дейін. Конечно, ұрақан жанр. Оның бұллағына кейі ұлындағыны хатан ғаңа номері толқ күйдір олық ұрақан болар. Оны тағынан бұллағына үйте юмар өтті, қанна дағыны кенеге қата, қанна да олғаны құрылы батақ, олығын барда бәйін ескеттен тақсықтақ. Репертуар соқ қанна дағыны. Құрылтақтәне бәйті айырады. Кені бұллағына бәйтін автор бұғытынан ұрттағады. Білген бұллағына бігі кетчі бұ Афанасийдің көрі-көрі бет, білген
ханга били урукку оценкаларын эин били костан таһаран имите хиджаутти. Же билген ичи анын кенчене питин курдук сенканы хаста мете төктүрген уһумнук кейни толкудан оңорор диетибит онуна билген афанаси сенкатын биге көрөккө көрөшүлүп деп көрөк карбаңызда. Афанаси Кендики охурбут охурбут санката барбардым ден. Итин тиетин боллагана боголор бу саңарды бу буйугер хелге кирен бараннар ите оган жылларса. Отон оннун булан нерер гастрологга дебе таккаяннар. Бирдагы чугайдык таксыгы дем үрэ хаджабыт. Итин ник санкалардан аллалабыт оган жокбут онну хама эттө кенеттен ылбут путтен жону үрэтини бу санага таккары үрэтини көлөнөттөн көлөнөгө берен испит кейде багала. Онда кени кас бидди санката барда мына тонкай баяп Кас камсызныйда, кас мимикита. Олихим буллагана оңорурга, конечно, ырхат. Олихим буллатын бидеме нады. Искер иде. Искер ир такна бизди такара. Искер иңери канады. Мен холора эмне дианатым деп. Мен буй хана тийсен кетин боро булан көрд. Аны буллаган Аркадий Михайлович теталандык ке бир теталандан деп кадылы, аңардыс бу артист, режиссер, сценарист, бухтын болбакка сургу жүтө битти. Жүтө. Олы хен багар албина яха кырдык табылдан бербет а болун сеп була. Кайны урудан биринчи кеде. Биринчиге. Наха биринчи кете барты мал доттон кысы көрөр. Оны урудан ити эркейни кытта ити овсенан тоқа қанна да хараттағана ол қағаты кытта манды тоқтаға оқсон. Оны бертелен ол хен ари эбилен эбилен сатта тақа Манник орухидардах, он убегает из табарата, манник туака арамалатамбарамут, выставка орбупут. Бейтет успа выставка. Бейтет успа выставка, он убегает была баламут, гар журнал он рухпутом барабат. Ол орухидард, бар орухидард. Карикатура. Карикатура курдук, он рухпутом барабат, он на багатдер видимит кихи карикатура, кихи бияха орухидардахна, бу киньяха Анан бихи ол саскери депете орухидар эмне кылып эретет. Кенине орухидар биттерин же. Кенине орухидар биттерин эмне? Оны юморго үлөгө һәр кихине эмне? Килерен берек битин төп деммит. Коллаборация битсөп. Маны кепсиби? Же кенеге богот инжегер биткин же. Аха. Бу баллагына кади бете тыннагар оңор болуп бүтсө. Жикти багайдык кайда кара бейим улугум туунан кенеге оңорорум ду дебизин өйгөн патальбом бүтүнү. Тоо пар биографиде кинде бар оглоро рулара жакы жүдүк оңор буппут. Сөп табылдыбыта бичик бичикке. Онтон боллагана бу боллагана аяр үлөтө. Творческий репертуарны. Тоо бар сыркылар бу тоо. Оо жакылуп үлөттөрүн ханадылак бул. А деп эптелеп бит. Бир гастрога жан барыларга ринник берип калдыра не бит. Бу токтору барта образ оннюр жону гене репликалары депутатскайга кетери бар эди. Баратер бе. Сил сиби бе кери биппи. Оннаттан берген самай багарар бут кини кини жан багар бут сидегер кини суук бол бутун кеннеттен ве каянсайга барын багар бут багар бутун туруп кеттим билем мен кини оно үлөлей деп. Бастан культурал хетте үрөненинине онна сайдыга хаглап. Ол хен мен ол дойдуга барын багарарнар билер болам ди. Ол хен Бүтүн кенеттен маннык комулланмыт, туакта спектакль турар оксон бараммыт, олумну сайдыга бара хаджаммыт, туал болуп акты деген. Мына жерде ханылар эбит, Аллага чөйдүк анда баллагына. Бу кини ок бол бүтүн кенеде тутатына сылаагына кеммин эмне доготторуттан, Умнулуба таат Аркадий Новиков кен эмне булухан актыылар кинигени. Наха сөбүлүүлөр маны, э? Аны көрөшүп бүдүрүп кара. Кеттерер. Картас калары эгендер бу тасөттө маннык. Бу афишалары эгендер
Ачи хорохторын биге дүрөп битти барларын көрөм бит даганы деп битти. Ачи фишаларынан аны турун бу хартыскалары жон ты бүлгөрдө хартыска көрүнө. Начи кинеге хэ? Огынан ба ситтете вак дияны бит. Эсте даган таксы. Тогу жетерген кинелере кини хүлбеттен така отучча кинелер. Бу тутан алар деп бу тутан алар. Бүлгөр көрүн. Отучча ки бу манда кинелерде. Бусы Üstü yin kineler mi alırlar? Barıta bir de öde olur otomanlı bol öde olur. Manlı tutan kinemedi. Onu vallahana bilgi bu kinelerin artı ıstarıttan aktığı homiyen kini tugu hana abıtın olağan tugu hana abıtın üyeti terebin kinege oruk mu bağırıp. Kinelerinden doğru. Kinelerinden doğru. Onun anı bu onu bar kadi bu hubu kinege ten hep süher onar bu bu. Canına naham sıralar. Çugas canlara, anne bileyim siyetlere doktor bulardı. Olur gün bir arabın Arkadi uvala yan Arkadi evistin sübele hem bir de izdanyo hatır bu puttak kanere. Aha o yüzden söylüyor ne yani giden onu man bileyim. Kaç exemplar da kalır? Oğlum çubu temiz 100 sattı. Barta kalan sebep Allah. Oğlum da 100 sebep var var. Bileyim bugün uruku doktora en doktor barat oluyor 100 bit. İti ettiğinde ve kanske gül ile ambaran çayı kine kavarız kaygı ol kentem var bitti de. Ol kentem. Narot ne eti tiyatr halatı var onu verdim bitir. Allah'ım bu. Anne bir basit. Olinden oldu hani getir Allah. Namı biter. Dete tiyatr gı ületin tuğunan tuğa eti kahvaltı kahvaltı tiyatr gı skusladın sebebi. Kalatın tuğunan. Otun elbak balakın spektakilleri ne hacı doktor var ete onu bu tiyatra iddia hadi. Beyete rejissör bolan. Bilin olonluk kinini tiyatrından ne hacı edik sanırları. Kanına da kanı tiyatrı petine onunla sama yüçüge eti sasıkı Sireyder Festivali. Olok kendinden kalır bu da bir yüksel. İki kayılakların kendisiyle diyen var onlar. Boros da elbak ki nar bilet sıkastır. Bilin körer bu tokput korapı bilete kamsan o anarı var da uje. Barı oğa tüysüz bilete tılıbıt. Оттон места выгодно. Ол тёчи билетка билин уже же тиксячи тиксимячи. Эдак болуга диган ибин. Көрөр театрдын театр ордурду эсе ду кийинен ордурду. Мен токтойн деген бастан да карын сагына наа сүрдөктик олок театрым болла. Театр болду. Аха, онно болланы кас биди кийинетин азе bu un bakalar sobat tabutlara. Tavuğun tavuğu sallakka elli Ivanov'ta. Kiniler bollağına takanlar sana cıllağı çalbaran orduktara diye. Ondan ola kayandağını bir yaka sana cıllağı kini verir. Ondan ola bu tarkadi Novikov'u haspat edin. Aha. O linnine de kini tettik kiniler dağıtı. On tavuğun tavuğu sallaka enlikten sobattan bir yerine sallayanı manlık verir sapti. Hatta ha kinenin bakağı verir. Ol hem bir kini kere yahe diyen bir temiye sılayı ki yine bir yere bit. Lavut bilir. Tehin tavullan nerere. Kendikiler bit. Kısına bu zümmet barısı yok. Hatta bilingine bit. Bılırıngı bütün kos kos gördürdüler. Iyıklı bütün kos kos gördürdüler. Ondan hem rejissörler. Kine rejissörde bolarını bu tenok boyunca bir onun tık kısmı masum iyi görür esemeyi bakayım. Ama sen kine bak olunun haydi. Orduktu tiket atırdı. Otobastan Erhan Bayat'a hep. Min kinini gitti. Ülele hacımın ikkere kine oldu. İdeh edince onunla o kadar bulamca. Onunla bulamana kendi ki yine diğer tüngü hulus çene meyti bile hangacılığa yine diğer hulus. Onunla ce kadar manlık bahara rayetim kine hulluk bu. Onun ton tüngü hulus da vallı bahlakçı hana vurmak onunla. Mahallar bu da. Sıya bayağı. Kıcık deyeni yeterin çöp. Tiyatır ete du bu kendi ki tiyatır ete du tuğuktu diyenge çolkay kini kineni talı ete. Dihanı gibi. Dihanı gibi. O tabii ki onu ületen kim onu da doktorda kinene. Dekirci kinene kalır bu solu iyiye olus ulaşan onun bilgin kine ey getiger üleliği hüccar kendine gitti tengen ülespecanı bahasa studiyanı rekkan anıtılıyor onunla yurgun kirekka. O kurduk otan Anatoly Kirill'in onun yurgun Ivanov diyor ki Нургун Иванов продюсер, Анатолий Кириллин артист, режиссер, Турарачы худогунюк, он в сенам Баркаде Михайлович Гитте, Эльбек Киннева, Улес Питчон был впереди. Он буквально энергичный Игорь Чаринден кинет это тагаста. Ого, кине Улелихем Барбут, Улом Барбик кинет это тагаста. Это не пипикур до креатчина, он все блядь. Эти кине Аркадий Новиков тоже сидим на вей. Дере, это не так. А то, тох была ади. Хамай, bu idiyetin törüttüğünün kine ortağı değil. Bu kinenin ustabın diyen bağır bıta olak erdedi. Bir olak kinini gitti bir siyak bedetten kaydara onun artıla onunla barar et. Aha bu kinenin ustuk bu bağır avın diye. Onu vallaha bile seri tiyem atakın ırakam vallaha diye. Öyle hindi kaydara
бухакатахиджан били кетехен дибу биримете келен эрер бухлах тиби курдук чете ровна касла он тетчиллахтан ди он тетчиллахтан кине хагалан сценарийнин жоорян киремер тади бу мандык оңорохтах бут мандык болохтах ден уже хайирете мен балагам мар мустамбыдже токкуй бого кепсети бого те болар этебит онтом аллана же оровна Степан Николаевич доллу же бу саха фильм мандык туак берер ден же карт баланс Аркадий устар болакан ул деврен аа бүрбүт ол Аркадий просто лок кынаттамы курдук эт устар болбу долаттар же кайда кана биткен онтон же сүйрөн келен эти бастыгыты улахан кине ахулунты туман болбу тапталат да мен амастан биле Аркадий Новиков кинелер деңе тетти кинелер курдук бастан жүрүп чи холобро көр күлү эрекине тигер жаныгыр үлөлүп курдук онтон бир очолорго мен ражай кинега бар ихадим бириле атым ол бириге нан чи туман болбу таптал кинетин бастан көрө келбитим хобсо отан саха фильм залы дир хогото хобсо куттана куттана онны мен улах Аркадий Аркадий Михайлович жека диктак улах улахан таланы биттем мен Вле тох бар ей барты не обту да. Басантрон куттанаган долгуяган уядгиаган. Лох тох бар барты кебит. Эти не вле лехи тигар холубра. А тен эти кинелер гуле тен тухана ханулата хайдали. О сенан биовой бидот тот. Би мине мия биле баста мана телевидение люди хиджабен. А режиссер доллара вон юе. Онна хиджабен дя биде пипуд элеван отта. Сені көрді Ермалаевта. Этелер бұлдайды, мандық құрытуы кеге барды. Ошынай кеге барды дендерді. Бейонна Костанчин Струшковтың де білесең нялыңны үйін хиджа бұтты дәкі. Онны олағына де көрбіп бүт. Білі әр елі ақ кейін әте бар әтеді. Мандық мүлтік құрды олағына. О, оны көрем барамы бей олақ бақшы ола білі тоқ бұ көте алды. Енденгенан Аркадий Михайлович бұл бейге олақ бұтыр, олақ тостулар ені тағар бұты деді қына ұмияла бақтым бұл ора. Тойдық, оны көрем барам мұт, бейім анна ола ері алып бұл бар. Онтан же, білі бәбі деме қырақы білген еті же тоқ тілдер де вайындар енде көрдігі. Ұстары тақ бұл. Өчеті ауы. Өчеті ауы. Бастығы вайындардар көрдігі же тұт тақып тағыр тақ бұл. Онтан же бұл тәттік кейінені көрдік бұл. Аркадий қайдан ғырын. О, оны же, Нүргін Николаевич әме тоқ күйді Токуйдам Аркадийдин билсивитете, онтон же чыскы баска деген кийинени токуйдатыпт. Ону бастыгы декенини китте билсен, долгую вега үлөлөөмү дети чыскы баска дейт. Мен режиссер курдук тут такапта так сууту бутта. Антон, бетер режиссер деди. Бит так бит жана. Убай бу келле да барсын терер кете. Ха то хаме кайгабыла жөө баары кетер. А, бу Ба-ба-ба, бұл дұраққа туары бар әзі. Ине дейді, оларды кейіне үрді қығына бұла бітсіпті. Бұл фанат бұл кейінені жа өбілер кейі. Онлықтары білі қарадық, білі мәндің қамсауыз жүндір дейін кейінде күрдік. Дұрақ дейді тұнары, үрді көрді, үйірі күрді. Оң жа, оң тоқа мәндің ады мәндің күн ағат дейін. Оның аразу мәндің пополочка мұрталан кейіне бар бұл. Бұл кейіне бұл қағаланығы та ортасы бұл. Туғы шетті еқтін бағарағат. Мен маңның оған еқті ақпын. Бірі мен шетті бұл ұл кейіне тезіп. Оның бұл ұлға ұнаттан. Бегі кооператор кәндіге күлі күлі әті бұл бұл. Барызын бәйті жайын тұқтан. Қатар ғыннан ағай кәл бүл кейіне. Ғыннан ағай күлі ағай кәл бүл кейіне. Күргін ұтчығын ән ісі кейінеттен ағалан продюсерден бар бүтінді қайдықты да? Чисто баскетни интересувате го видавме, тоа набуни така се каже, кине мангнај Аркадий Михайлович режисер да бета беа гадостум дивите, кине кендер кемели хумери дивите, тоа набуна така се му устахата би, таблло вакавото тргири би, тоа бир хаен текалем баран хемистеаде, тоа волатер, тоа минонијум болом, мона манукна би, тоа баран сценарија бартен. Уже деттен тоқ бұдағы деді. Оның тоққайын ген тұны ұстамы. Мен бәйім монтаждағы бұғылады. Оны тұны ұлғаны қыранға. Оты бұл кинетеатрдарға тағарып. Еді бастығы кейіне бітеді. Ұлған кейіне бітеді. Атыте кіржік кейінелері кәнеке олық классика болуылар. Де, айте, маңдық атта тақы туман болып тапталықтан, чызқы басқа, кейу ебеті қөттіттен, қоптық ғыта, Эти холубра олох. Вон на мен Аркадий Михайлович кол кино кино бирилер гурлиги джамы самы ханала. Вот им ген.
Олох сценарий на хаман не кушают докомора ребята. Холорок аптека гитигар бир маньяган атилер сугун атилер вол. Бар до бара рейди. Он то на рей кине битью тукар бипит. А мы солталах ки будет дере битьем кор до холобра. Или кине сценарий дерега речи болгом того кор дока. Он эти кинега улетин эги хайдахан алибити. Улелес пиджан. Вот он, когда ты хайви. Мы просто говорим, что кихни кор дом, да? Ведь семен, худан, вир, битюм, то я кине. Худа берениля. Тюнеры утуй баха, тюнеры утуй баха. Тюнеры утуй баха. Тюнеры утуй баха. Мен оны наға хөбілеуін, қолбара. Берінілек кейі? Сетейлек болды. Сетейлек болды. Ата туғыбардың хедейер болды. Сөп, енігінен, ата кені энергияты дейбінден, аны жону артистары табақар көрірі үрді ау жүйе. Бұқылы персонажы дейбі көрді, да? Ата мен үйлеп, мен үйлем үрді әчепшке болыр болды. Әчепшке просто сценарийге атынраты хыннады ди. Сценарийге риген үлеле хәчивет. Күшке. Он ото тугалды. Бу дине такка кулавра Аркадийдин Никулин Калаевич үлеле агалабыты биле дискелери таргатан бар кетти. Онны мактанар хан ате. Мигинди бу эге улса хыртындар бадан отту. Нюргуну буруйду. Яни те оны монетериенген оло мигин ман сынады киллер бе болдылар бу Аллах. Билеген билер болды ади. То айтаган коракор биле маяга биллеһи жибе боллагана мен хан аласкада. Он тот дискелер бар буттан кенттен коракка көн кенен кетте ки жибе побуда ки. Дур Аллах чахаска тюя чебе. Чахаска тюя чебу. Чекален мустачылар кенлер ки гаен жибе тете. Оно инде ден көлөр ете. Бу дискем кажик атыланан бу биллилек бол. Оно жол бийди кетере жемин улаттарым ден. Оно бийна айыры бит. Жолла курду ханан абут. То есть таким бедным Аллах чуга хатан были биргелулята. Дигинен то госкиди бета характерна. Да мой гота хотя. А это мой гота Аллах катана. Катана мой гилах те. А ты кем не дереки хе то сити хи не хити хер. Эпитин сити хтан каян да сити хте. Любым пучок. Эти артистыры холобра образхарьери нар бельмен кыграр курдук образтериген бар булачилерди. Эти Ити вала туа. Колобро болгана итинник бүгүм тагай, итинник бүгүт тагас ханалар жон тон көркүлүү таккан. Тыга ордук табылдан үлелире кини образтар булары керек. Образ. Эптие ото куаракка театрга ханнар кайтар бүп деп бите болдулар. Итини такка такка тыголорун аяккары хөп курдук сынкалар кинене. Ол ен тыяттан биги килбе тапыт кирин дене та табыттар агай. Театр юмара манно оңору кайын тутум бастан павтар оңор доктора ди. Онта келен каян курдук курдук. Тоа хиг оңор баккут ди так э хоку. Нужда гра табыта страда гра табыта. Аны билде Даниил Осипович тече Мелбекин обитра ди. Хулубра Коптака хотели, чтобы бати коньяннор, но Даниил кепсин кепсира. Будь якать жигой бы толох таланнах кейден. Хэп онна если чату тутаригар кинетин обрха каз бидди артист арьери улохан кемелагат иден. Эти комедиеттан драма ко хютин тухунан тугумет итеретеда. Кине осенан бете тухтир. Эти драма тигар кине ордук чуга себитете жигинан мандык биле оңруан наха багалар. Оно драма нун оргу волана были полнометр кино воллане, это полнометражное. Олегин воллана, олегана были кэллават такур дугата, олегин эти туман бу бутапталга устан баран дебу улахан кине не он нам тайдади. Ага, он том болла холар тетти кинелеры, конечно, бэтин чугас чоно баллар, били комедията холовара бэтин таба туппу жанр, ырхан жанр гынан баран кине бэта таба туппу жанр это воллади. Олегин воллана кине ону хайдара били ырргаппат, хайдара олог ушутал курдук бэхидни барабуды маннык. Он ночью бати киллер тирет. Он тон драматигар была она олог тугун билер били хылын. Дега нам баран тохтур эте, хювеле хер эте. Ага, маннык нар жавдя хайдах болой да. Токуйдара нохо, драк тирен. Мана хайдах ана. Олог болай. Най, ничей бад. Жану, туара бар, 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 бар. Ага, оннук болла она чоны маннык кына бүттен. Мене тохтур. Онны, о итетелерін олог да консал өлір. Ола қаз бидді бұ кеймантан тақсықтақты, туға аңырықтақ, диалогтары кереген наға көскілі. Сынақтаққа тұйбады. Ага, онын олы тұйбап ола алар еді аны тұран, білі, ческі басқан ұстар бұтығар, бастан білі, хен қайыр еті. Мәйдәбәппін дебі күрдік тұттаманық тұран, оларар
Кто тут улыбает? Он улыбает. Эту яру румянцева я на нее уто. Кис она. Когда мы конечно ханга нюр кис были бастекор вола. Ди. Он были кайдар условия ведь иные рахан хос бар так тюхер кайд он. Иник аппин бас были мункаллахтир вола же тедер кис. Он были биге медиа он манык над кардер. Кивит улыбает. Да я манна он нюгар битинду или бигитник та манна хайгит. Он нюгар битинду. А он нюгар битинду же. Кивит кратра кальда. Он так иди. Психология. Кисмудрый диалог, ты стантон. Все, Бартина, он якире. Великий тун корр, манник лох. Подход. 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 А, буки, не манник, матах, манник, и его кумбалах, и да, ну лох. Ласка на так. Ага. Он лох, манник, джон, рук. А не туран, манник, и ты устарел бы дети, я мара, продавец, магазин, варки, и ведь. Корр, корр, ну буки, он не ведь. Эм продавец полать. Эсти ваки вытурать. Барин, ох, где это был? Эн он не гундир. Бите, он на хайдере капсете хасни рол чуете на лан продавец устан. Сохти турки не ахтеттерер. Ох, турки не ахтеттерер. Он на он хитер он не тор. Холоре пиво варе пшене барахсане. Хурба газ дубль ден ханрикти. Айку. Он только вот подлане тюеттеллах. Барин, сумие, где гудир сумие тваттиене тед. Эскала. Он так, тонам баран таксан кюет бире котрахти. Өрістен тақсам оны аңар еқтағапты. Ола қалыбыры еттер кейіне аңар дейір, оңын үр. Кейбет бұты еттілім, анық бұқ күлталағын үрбе ғасыда бұқ күлдәді. Ол тұқару оңын үрді, не білінеді. Қайдық сата бақын дейді, бар ұға кейді. Оны хетес біті ровын, ола қадыры бар, көрі әрі қайдық оңын олығы Аны режиссер бұғытын әнтеке инағал өләйін егер бір күсін мен білеті әтіқпіне, қаддағыр олыққа бары көрдірі көрдіге бітті. Олыққа бары дейінші, олыққа бұттақа өтеме олыққа болып бүттіген. Кеуі бәті қат түттен еме олыққа болып бүттіген тенден тұйары секкер сценарий егер өлі бүтті. Туман болып бұттаптал еме айымнеге олы ғоран көрдік. Итеніне қалу бірақ кені тоғын нек болуын сөйбі, тоғылыққа барың ұрыр. Наға внимательный. Қалу бірақ кені кім дейінеті? Білі Сталина. Красталин. Ол оқып әйті көрші бүтті ғой. Ары табарығынан ол ғана бұлыр ұттан ол бұр ұттыға әріген сайын, ұпысқа әджан күхілділілер емін бұл әге. Оны кейде керге әді керге болыр. Жәм мен ол оқып, білген керем дағына да қатшылығым дейін. Мен Сталин болағым дейін. Онтан ары кейде керем бан кәлбәтті кәлбәтті. Ары кейл бітті доғырылық тапачықы тұғаты харқан олыр өрі. Дөзі кейім олық келгені сиеті дейін да дейін. Онлар айында чөйесе таққан кәлбет ақостын. Еңгене мед ол дейін. Онтан тағжан сұрған қалбыт. Онтан олар жәті үшігей бұға етік тихан қатан ай бітті. Кене қайын маңық. Әні де бұтты оң чөйесе. Маннык үйретер тұқтақ болу. Бо-бо-бо-бо-бо. Ол ең болу ана... Дегілі тұры бар бабар дек. Аға, тұры бар бабар дейір онына. Бұ олыққы бартын беге әдір үтчап бұт оны көрен, жон бәтін құғағының да көрен, маннык көннөстер күрдіктінар үйретер өттін көрдірі адыр иделі ады. Ол ең кем егуар долын өте құры бұт түгінде, қаптаға ғытын, күп күлгас дегінен тұқ болады. Ағай қыпсыра Нисала қапсияны көр, ағам баран, наға өрбі деді ұлық. Бұ кей маңық ист тұғағанын қостуан көрдірер. Бұ әдір үтчат қайдарығынан тұттыны, нада туары бар батын көрдік, оңырғықтаға біппет бұ кейіне тақсығы дейін, кейінені қаяпты. Оны тәте, кейі өй бәтақты түттен кейінетін мен қолы бұры бәйім монтаж тастағым дей. Оларын әрем мен қасты да монтажды ұлырам, маңық Қарағам ұлта түйе тұрар, қайдақты қиян маңды кейіні маңдан не тұрар. Әтеніне кеті талан әпті. Оны тұрған кені артыстыра қолы бұры үксілері біле туақт болады. Қыракын нұрудыны тият. Нұрбой жон? Любой жон. Кеге? Любой кеге. Ол жон ағалан кені оңын өтіруттан кейі соғыр. Әтіне итар ол бұдым. Әті тұға кені қайдақ енді кенлері үйеретері? Үйретер бол, бата қолыбыра ол кейуай бета қаттығар нағы әрқан ұрылы Зоя Василиевым бәдіруға маңын. Да. Ағал меқа Зояны дейін. Үңірді-әңгір. Оны бала Зояға мен, да кейін аға үнінді дейі тақпынан тәр. Тоғыр олы дейір. Оны балағана Аркадий әлді мен әтінгі. Әйтеме тұға аңырын. Әң кенені меқа ағалар әдейін. Бәм көрсетеймін. Оны жәмін қайдарығынан да кейінінен ол
албыннан кереті ол жөені бәтті ағылам де. Оны бәт кіра-кіра, ол өлеріксі кейін боларын олы біляқты әбәкке. Әм бұл кейі балты тағын. Деп ол қоғағаны қайманы қайып жанлар бағылар, сығынаға жанлар бағылар оны көнер әді. Оны бұтын ұжы әргайды қағылан. Әртыс кейі, әртыс кейі, біліміндік таланына қайып сығынады қамен үшіге Тоқтаған тоқталар бұты өлпіде. Олыс күсті әқті ұрыл өте. Қайттықта мен көрі көрі өлінді. Қайттық әндігі өне құға бейдіген абыдың оныттан. Оты веретер кені, конечно. Любой кейіні маңық ұңыран тағарам баран тұттан қаптан көрдірір өте олық. Білі кейі, олық өйді әбәттігі өйді құрдық. Маңық күнінген ол ең, ұнырық маңық диапазонын ұнырық ұлаған. Біле қайттық, күлілігі де ойнүйір, ұлық ұтатық тұқырдық күнін ойнүйір. Біле жон кенені біле театрға нар күлілігі көрі берінді ғады. Онтымай тишкем ешкеға мен маңық ғырған бағыналар бағылар әті, көрі жөз күрдік, бір сериал ұсты бұтады. Онны тұғын кеме, қайда әті, еші бардық бір сыянаға толыр бұтайып, кеге қараған ұтатаққа құрдық, оңыр әті осы әлі. Сәбаттың бекегер Кадин Новиковы декірдік бары белер өттіптен білеген бұл кепсетті біт. Ол театры тәрияетчі, көрі күліні атырғататчы, кейіні режиссерін, артығын, сценарийін, бұғытын құдуғын үйін тұғынан. Онтан жа кені оғаларын тұғынан бекеге ұлақан нық білбәт біт көрдікте. Оға кені сиене бар, Аркадий Новиков теніме әйетін атын сөкпіт ол. Кені бүгін бекеге студия өтігілжетті бағалысты ұлақан сиене бекегілжетті бағалысты. Жөке әнін. Аркадий бағалысты оларынан көріс. Аркадий Новиков теніме аттағы бекінде әң атыны. Ұлған сенген? Аға, Ұлған сенген. Аркадий Новиков жек әргенін туғының қылғысы бағасты көпсәлі. Қас оғылағы, қас сенің әғы? Түйет оғылағы, үс ол, ұны бір қыз. Оныттан тоғыз сенің әғы. Әң ұнтың ұлғандар ағы? Самың ғаттыра мен, аға. Оғылары тоқыл әттері? Ұлған ола Андрей тоққы өләңі бар. Тұғынан ЖКХ сүйеретінен оны начальникті едір. Кім? Мен папам, Ян Аркадьевич, тұғы бәтін тіріктілік, көтірі тұғы күрі деревнелерге еге тұғы тұғырар. Катеріне еге. Депутат жаңаласта. Қа общественне көрші. Күйіз кәлер Туяра, Туярына Аркадьевна. Кені акушеркалыр перинарнеге сынтырға манна жүкіскайга. Оны самы кыралыра Расул. Кені маннаме бар, атес бар өлілер. Кәрген өлілер. Ағағы өлілер. Ән ану лахан сенгенде, кені атын сөге алын. Әғінен кен тұтту, әйеқа қадер өсі бүк әппетінес болары болы атын сөге әдер. Әнді тұқ кен тұтту апын, кені мен кен тұттыр әді. Олық аркашуын дейінде деп. Асырды алтыға еген тұрдаппына мамбуттын әдебір әреті. Оны ол кейінге деліме кенек үтті әдәші. Ача кені өлелерін ең бартын күрі ол? Тұқық, ол сайын отпускалар әді, оны бейхі кәліп бұлы. Оны кен бейтінен ұрар, бейдеремін әкәлі өт, тоқтүрге, әқласқа. Оны сайылы өт, кенек үтті. Әй, маңның қорқыл апытында? Аға, қорқыл адам. Қорқыл ұрауын. Түгіл әлеген қамындайын? Мен студентмін. В Екатеринбурге, Уральский государственный юридический университет. Екатеринбурге. А что он облеген дистанционный университет? Пока. Бұл қамсығынан әттірін бе. Қатын әпті бәндерін кіл бүккенде. Атын сөйлері тұл. Дәрікті ақтыры, онына әхен тұяған қатар бұд кейі барды? Ондық кейі сеніртім, пока ондық наға қоқ. Тұқ ең. Қос сеніртім бар. Дөт қос сені Олам күйінеме дұр оны тұқтақтыр, онында особенна... Күлі әлелел бақты? Аға, онында күрі тұқ племянігім, қайыр, артистыр о. Поклон дедіқтан поклонына, әрейген күрі. Чығына, кі көлінеген неттен кәлер бағар қан бір елесі бөлі? Бағар, аға. Онтын, бұ әң тұғының қылғысты көпсәті қағайда, кені әң бұғытынан әйқ Әң қатты қандары бар дапына да аны ол тұғы әті, кәмейді күді кәмейді. Тұғы маңыңа ең керек бітті, оны
кимирем анда кадер тутарин бутон кенттем кенем барам ранда хаяне кимри нитие хамын стана поход кате не майгын тари анда я көрө көрө кулага хобинде те көрөлөр бутта хаяма инде кустуна айтыр ну кете ну постоянно балтын барар тивит она тух товарстыр мет кайыретлер эм бар деп бүгүн дейин охо инди а чекалема чоне торе биле ким яха курдук герой деген агата ролун ябыт болду ну курдук аха бара куттунар этлер ол ити бәтие хамай майгынды туга бул агата дин обрахада обраха герой деген ата чоска хого сакине лин жонг докор дона маннык тутта каптар тагана ке мен ага ябат Она ходила то курдук бухалах. Инди кина хурем бли жайбелян, ютен на нем курдук чугун было, да? Кини о хаяндо хомату тахпин, мелу тахпин, дини дебил хок плавит. Наоборот, кини о хомапак кина тонко бухай гинер. Ина мара бли тут тахп тахжера та кихи бли энергетикатин бли андо хайдах то бухала. Оглар тем более было, ли ин манни. Кому кто мерте товар стар? А ну потому что то даже кини хок плавит, пока где. Лору джа, а гил лору тонна. Ну то товарым короче олор было кортан мен аглагам дикине олор вот олор вот келле аны ритти о же келле мен кандитти түшкүн мен кимге отогун жебе кимге кимге отогун кайхи деман мен жеберин ген жебе лец гастронга ген олор кугага кугак при хилле тора ген сказка бар битте то три медведь э маша медведь он куды она В итоге хайр курорай, потом ламбра. Манкон тут улан да и нет. Таарым тут он улан не дирит. Кини улана гастролга ден мен оглоры жабилирит. Оглоры жылга төйөп паллайды бит. О жандыру валларгар. Уча чу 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 уча дачу ё ди дачу ё ди. О жандыру гар бетер па па па. Ani kalendi. O kadar ki tıkayı yemin, bir kendi kendi tuvağa var acıp. Ne acı edik acı bu dolu. Onun iki mi mi ne iddian kaldı. Bastan aptu ona kendine cenis tak, baran Ahmet bile taksan hangi anda bu istep bulur. Onu mandı kadar ki mandı tuvağa var. Kolum kutu kayak kutu kadar ki mandı delba. Onu miyin ustar diye tabi mi kadar kamera lahmın. Кейм кенеттен барда тагыста, уни автобустан кейи бага тагыста кастап тобуз, эки автобусту үстөп тобуз. Кейм ана таксан баран ара кейм. Ой, степ, боян уолун келле. Аркадий, диди ман үшө ба кохан курдук. Бәте тылынан хаңаран кейм. Тута коюер. Аха, тута коюер. Мен бу болла аны ырак эрттен келдим, ара мен атаган ман нурут. Үктенни пыла диди. Оны устан кирди, ара автобус жана барата билик, онна үйрөн келдилер эпте. Оны биле представление болду дианатлар. Аяктан адам баран туралар, оны. О, это ты что сказал, ген дидилер деп биле баратам уктар болду. То ити туку каята ген дидилер, о, биле мандык алгаты каята той бахлак ген дидин он. О, лунрик ты чакты келендер олак кепсет те кепсет болду. Оны келен ити олак шергетлер дидин. О, дерге бакалар, то уже хадди Хадере жонда дири чөбада. Мин мен аңардым ди дир. Онтан аппоянын айындан ден арай туук бутур бир чөчө колак чөчө кире алды. Бу куллар аны болгана олак атын ити кеметерин күрдүк. Кажетерин күрдүк. У чү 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 им баа болуп та кашатар. Онтан ар бихут яна ламар туп бут о хөнг сүр гүрэ. Ara onu kaçak bir tane ya. Hıcara kan evi dolu. Bile o var mı? Çünkü çok otun arkadaşı gibi hemen bana abi dedi. Aslında o var mı? O var mı? Yani kuzukta da bitti. Onu kurdu da bitti. Sağ çok olun. Sağ çok olun. Diyor. Tam bindiye kadar hemen. Bu çocuk anlar ha. Bu çocuk anlar ha. Ne gidiyor? Kıyak doktor mu sütte? Ne açık ayol? Manlık orayı olur yer olur. Dolu kina kurdu gibi. Ha kina kurdu. Olu olur onu kötü olur. Onu bana niye? Kıyak anıyorum. Anya batın cingli yaktığın derin kihi bil betti. Bana niye kurdun o kol? Abam olur olur diyorsun. Kaydır bir iki soğuk yer diyor. Abam olur. Kayalar olur olur. O da olaktı mı yani kihini yeter bitti. Ha niye? Ne dik bandık? Kihini kütler takat uakka parti beyeka. Шустрева, он на мана тюхера этим. Он и та, да и та был этим.
Жанар до сих пор саны ханы, он ркосан вот. Хатула, а потом ничего едили. Ага, он не хем корол. А терман Аркадий твой хатер, хинди диди, хиддер это джей. А кине хатен атом бы тебе кинди? Он уратас бы нага было еха. Нага ком сагата, чувак, кай была. Да бастыка сен была. Бастыка сен не была сыгар. Нара аркашону капсан, аркашон генат. Капсан тақар. Олог, маны билдер он туката. Ага, таптыр это. Он мен бүгүнгү бириге бир түгү чолкой дехим барбын. Мен бир түгөне холобурун хам өйдүбүн Аркадий Михайлович Барахсан улханны хомой бутун. Мен кенеттен мен алты стагым деп билебин булага ди. Онда кенен наха хомой бутун билдери бите. Билдери те кене биле сурактар кап бутер ди. Хомой хура. Ди. Жану хайда кылым ди. Онда ол онда кене оксул бите дон. Олхан хуга тэ, амбастан усё. Бе опоня бие номасна бар. Бу тата воллана Светлана Ачирова аярке хете барих тахпат. Хэп селапелах. Буютнан онотун өрүтүн табарыс алтыгар жомо пуынан табарыс онстар боллах бити. Ону воллагана тох аян нан истибит төңүлүгө тийдибит төңүлүнө ахан истак битине ара мен кыгымарыйда. Махан бар кыты дир. Кадыра херенен онду. Тата варан хеб. Дуяжар кади. Бун не бер олоро. Эй, я мара урам сте. Антон, опоня, то кальбит. Билляри, то билляри. Каскала, аген. Тут она наректе на репоня, вот сухой дагай, долгой дагай, он тух вот той, где мы на каньян года. Она галаре диете, хэ. Она была, это, оде, это бы егин, дир. И бити бити. Хэ? Уай, кырыры буди витам. Он говорит, о, драктар, дебла. Он не имеет тюргента лах. Это мы тебе не вога, хотя бы улера кордуннер. Он угылын его баста. Он то нарай, барани стапет на волана. Мугудай гет идти бит. Туяра рейдя кыха. Ол хасынгар вайбалықта. Вайбаны волана мин церемониеты норуқта. Он өтюн келекта. Он арай рейдя. Папа дира рахатыр, он хыл твой дир. Табы тагай, он хыл оскы, оскы, ты нахпын дир. Эптия, он тон же кыгыр бұда. Оғыну татанлар басын сывай балары жер оғыну. Дидело жай кыгыры бұғыты кыгыр бұда. Он тон арай чурапчы кафе тігір тибіп бит. Тиен баранчы кыра сайдан ахи қайын демін тоқтан баран. Кирен истақ бітіне арай бей жақты отары таққан ер. Оны мен сияқ бітін дадыр. Ити Аркадий бұтта дир. Вот Аркадий, дивит. Он был он, сразу телефон не спи пыхала. Да, мин кырдым, кырдым, ты нахтир. Ай, мама, и ты твох тири, дим, мигитте. Он эн ты нахкару эрэр, дедим. Он нос лувой дюннера, он бир бола лига халла литте, маны бейрэ чайди олар олар. Эмиске бағай, о бихекер стабиттан, каньят үстілер, он хуу, дедилер. Это такие биллер хайбатта, сразу хуу. Ты нахабит, дедлер. Аллах өлерен баран олар олар, сөйтерен баран олар олар. Аллах ората чувствует, да нарады. Аллах оған баға етіндік туақ кәлін асып. Аллах сразу... Еніктен соғы ерін. Бастан келімден нұқырағы үптір еті. Онтан еті Аркадийға, ана атыр ұруына ол түйін Миша Борисов бар бүттен. Ол күн батты дейді. Ұруына ол түйін бе әкелер болады. Аркадий кейін әкелер, онтан наразы ол кәл. Оны туақ баға етін. Аркадий етті, тақаты өрілірім дейді. Атын оннақ сұғы батаға болады. Кені әміскетчі қолы бұра бар бұтты. Ол оқ кенсерттен барын дейді. Кенсерттен барын. Ол кені әте ол біле бастыға ғанырын құрдық үйем қоға дейді. Кені осын наға ұқсыр деді әреті. Кені кен ұқ бұлан қалды. Ұқсыр дұқсыр еті. Үйде ұқсыр кеу қоған дейдері жолқай әбет. Наға ұқсыр еті. Тоққа барадығы. Оны же түрген де түрген дейді. Тұғар өспейді мағар. Өспейді хатта құрдық. Кине улун да и не дене. Это аспорон дека хайре тоди. Сондура е та хаса. Ине улун нунду? Ох, успеда хаял та. Ине хим би тоа крос тоа тоа. Кабутар баллади, кабутар ете. Бити не го сирете. Ано бригин, че бриме бити нерсе, фанан аатун ќе ти тиге уле хајдак бара регор ток токка, тимик бурдук, фанан ато би билен тура, кени кен нитен оло ра сиен нере, абу бигун на хашу дохло рак ади кепсете, бу сиен кени аата аатана се жанна салганам бара ден, ано хаттон кени аатана татаре бак плади, чангар да сае бу то образ тара кинелере театра, де усе хајдак тохло бурдук. Театра диен театра, жанта тотолта. Бігі кәне біттен қазақ жаңа олар үләлән кемі етен тағара бұт ол театры аттаты. Кені атын аттаты.
Монна Валлана, мин Олихин Валлана, Биргин, Аркадий Михайлович Новиков, Атанан театр, ген Атапаппыт. Тоғы детеркен. Тоқ түрген халбақ сеті хилақты күлелебіті, саңаттан саңама айпыт сетігер кулубығыр өрбай өлелебіті тоқ түрген. Онны бұхе аппытын, онны бұппыт, онны бұхе нар конкурс тұр етіпіт, Олихин Аркадий атын тоқ түр кулубығыр беректі. Оно хит испит, это хит испит, бота бил успут, жена кинини ките народные кету хера, густан народные кету хера эрга муттара. То канду густа оно киви баран халла, ите салон рокта гатлер. Жолка нюансы мартин бит биттерете, оно бил халаячилар бут наса надуллар. Бу жолка кине таланы сүгүрүеллер. Оно билигин ол доктор клубун кине атна наттары проекти нигин оттарон. Уже билигин тутутера хаглам бухла, хагланар бухла, онон Аркадий атнан клуб бар боллагына бин бу театр бутун Аркадий Терибит театрыга дием болбакка Аркадий атнан ген жаатык бу дияны бут. А то халаячалайтын улар ер оглор өйдөбө булук деген жок куттанабат. Анан уандыктан мен хана бар ити кекке ити Николай Максимов кеннеттен барактабыта иннине олаттар бар буттара бини кыттагылас бут олаттар. Инне гана мун боллагына араха миген үйөбүн Аттар тоқтамет оңыр дебетінден тұбы кенеге тағардақ бітте. Оны сол бір кенегені тағарық бұд, өсі рухидерін оңыр оқ бұд. Дөлің еқа бетті Олахан әппетіне сөйбіп? Олахан әппетіне сол ең білеген бігі театр бұдығар. Именне үлігіт әрі кейі бігі театр бұды ғыстықтақ дед. Тұхин кейі сағарын қайба ең болар бол. Отты оны бөл бейіні күрдік таланнақ жон көрі бұк, өсі кістен қаддері тұнна бұд күрдік. Наға шығай, яға. Дей, тек күкулыны. Күкулыны сөбірді ұлатындарын көрдірек қар алат. Кірдік бұл күкулалар қолыбыра бігі Аркадий Михайлович бұл бірақсын өсі кістен тұнна бұ күрдік. Оныға білген бұл Аркадий Михайлович бұд бағаған атын бігі бұғатарды мұд көрешілі бізде көрдірек бағасы көрін арқа. Это меня дарит чехтарга багаханам дьяна. Саха кинетин дёкса сайнарья ханада. Чуй кинлере, чугай колбур туга хуа смыслова кинен уставака. Чуй до толкуй дан. Кинлер уставы кинлере бэлэрэн вэлэн дактора кэрэн вэрэн элэрэгар. Чугай бэйте туахтах кинлере. Туалах кинен уставактарын багарабын. Уаннан тана. Такие кине творят такадник, а то не кине не блин, бине те арасиела дентире гасле бы сахаре кине не нанха, улюхиде диво куте чекали, а где бутра, ну би эдер чатар блин, а доктор кине достачилар, мола олар тен, уче кине холундар, кемена там не баганала. Аркадий Михайлович, если кетенчу вонюс вон тюс лаги детенди, эти беги коллега вот Нюргена Джол Антонова кинозавод берите, это халлы бутын. Вот человек пите кирдик билигин холубра сайынна, он на туалар курдук ген. Кини дени олог бо кине олон это көрбі курду это, почти хагла ачи курдук болла дейм. Он на кин мин кине тугун этерим дейм, хамы улаган ян ача, беги көрі ачулар бетін, кинені көрір көрет. Иди текти кинелерден сағалаан, иди араана кинелері оңырон, оны бұ бәйтін артыстыр таланынан, режиссердің таланынан. Джон Аркадий Новиковы көрірттен сағалаанлар білейін, хағы кинетін көрір маңнық тұқпарды. Үйріек өрәнелер, ол ең болағына бейі көрәкшілер біт киневетін көрір болан кинелер бейін атаққы тұрарлар болды. Кинелер көрбәттірі біті болар, қолуыр бейге метақ. Қалан қалықта әтіп болады. Олейін болағына әйті. Білейін оны мен өрерім дейін қолығыра бұ Нюргүй Николаевич кен көксілләк болан әйті редовой чәрін дейін. Жегінен даже театрға тұрырарға ұрыққан туақтен аттан әрәбет. Бігі білбәр әтіп бола баста. Осының президенде бәті ұрыққан болады әп тұрырарға. Оны жеті тұран әйті Дмитрий Кольцов ұлынан бастаны оңы кәлбіт ол бәті ұлынан бұ оңырын тағаран. Жон бігіре білін ұлы, онында то осы қолы қолыра интерьер кәтілер, онында тек еті кейіне өр қолыра бұ историяға өретер күрді, бұ хаға кейінетін де өретер күрді, оғылырғы да үйтер өретер, патриотическе де тұққа полкаға ғытар кейіне, қолыра маңдық нар көріуге бәлем ғытар кейіне,
Бия Аркадий быт эти не хагалав это на еще и курдук. Кина если это было труд где? Было труд. Было труд. Ага, салганар. Да вон это мы курдук Аркадий холубрей те а та холубрей ягота атын эгис энергет эти блигин истемит на хайур дивит бары жохан жамбу буттар это было бары юрахтыны лехет болан тахтыргер турбу жамбу лахтыры жа олар даан сенеры дағаны онын кене атын эти тиге эгис джекергин хайда. Не, хэвэтэн, конечно, постоянно ханывут, конечно. Но тох сорвор улох, ну, кия, хатан да харбат, по идее. Ну, тох, хатях тих косёвэ. Я ну чалэ. Ну чалэ, да. Киин элэрэйн, эти телевизор гуко хэн наганар, хэн бир. Коря хата хапут, наха ахтут кинэнэ. Зэ тох хай хапут наха. Вот он, блин, холубра тюмикке, бихиги холубра аркадима хавиш атану эти тега салгетсу бихиха дулихтяк. Холубра ян, кенне театр гурли лихиджерки, хим бир кенне ян көрі хартаган, кенне холубра билер буллаган, дян он хайда холубра ихтахти курулу. Вот он хим бир буллагана бу жанр көйкер, күлю жанр хим бир мандык сутан хинжекпыт, бихиги просто буллагана бағар ханга проекторар ян хекпыт, саңа столлар табулуқпыт, өсі бағар келін алғас кенян қалық. Вер тестер было мы тенден, некоторые багана ларбаллар, он не кинет это тюгар, то он им бирал тех пот, мин холубра, кинет это локал тест потагам, эре бу был, ханжилла кинет тен, устар бутигар, он на ханжис потом, а ну кинет ден театр тен, олок ура тен, он на ирханан билем турабен, олихим болла ганатен, билигим бо кенни бо анагас солга келер кинет, ами ханжилла кинет тен устарка, ами тон лев блаже. Репертуар дарбытын кенгет яппет. Бланнар баллар, сорыптар толалар. Оны сөбетінді бұлы, оны бұл театр бұл бланыгар бұл саңарды сүйрен кедер дебет. Холобыра бұл бұл хүйбет әрі. Стат онына хуақ. Бұл холобыра бағар бұл пүттеген, аха, ол хен бұлан туақ деммін қайыбы. Аты хен бұл аттыны? Атын аттатарғына. Комур кенсердері көркілігі оңырамуд. Декір жек әйеқ олыққан үлі барықтағы тенде білден тұрыр тенді өсе барығыдағыны оныттың бігеге. Аркадий Михайлович бұл салғыр кені үлетін қамдан салғыр күйіқтақ бұд, үтчаттақ, онына кене театра үретінің ақ болуға. Кеніне бары сөбілілер, сөбілі. Етеу кәні барым көрсе қадер.